Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa uqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chay karamuchkanchik revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales wawqichallay panichallay kunan tarikullachkanchik rikaw 14 diciembre killa 14 ya paqarinmantaq riki ña kay nisunchik clases académicas nisqan tukupayninña qallaykunqa rikaw últimos días de examen hasta kay viernes 19 punchawkama ya. Entonces ya paqarinmanta warmakuna ña aviakunqakuña kay semanachallaña riki clases académicas riki wawqillaykuna hasta viernes punchaw viernesta aviakuchkanqaku ya watankamaña desde cuarto año de educación secundariamanta urayman mientras quinto año promocionpi kaqkunañataq ripuchakunqa riki hatun runa pachay rurayninkunataña ruranqaku wakiqchiki estudianqaku instituto, universidad o ima carrerakunatapas wakiq yaykunqa policías, militares, etcétera, etcétera y wakiq ayllukunata riki musuq ayllukunata paqarichinqaku riki aw chayna wawqillaykuna pallaykuna ñanaqa taytanchikpa sutinpi rimakuykuylla chayñata riki paqarin punchawmanta riki aw riki corte de agua yakuta kuchuykaramunqaku riki imanasqa porque limpiachkanku riki aw siempre riki hachakuna qunchunkuna tiyan riki quchakunaman riki aw entonces chaykunatas limpiachkanku llapallan quchata riki kay Huamanga muyuriqpi achkalla achka qucha kachkan kay Vía Los Libertadorespi riki iskay uraypi hanaypi waklawkunapipas Kikapatapipas kachkan hatun principal qucha y chayna riki según zonan zonan kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna ña programasqaña riki kay pasaq semanata ñam iskay punchaw llamkaykullarqakuña 10 punchaw y 11 punchaw incluso punchawqa yakupas kay ñuqapa lawman cortakaykamurqa seguramente huk lawkunamanqa cortakuykurqa riki según zonificación riki aw entonces kunan yakuchata wisichakuykuychik riki aysakuchapa wawqillaykuna pallaykuna kaqay paqarin 15 aw todas las zonas nichkan riki aw todos los sectores de Ayacucho desde las 3 pm hasta las 10 pm tuta riki wawqillaykuna entonces temprano kanqa yaku tardenman cortaykamunqaku paqarin aunque wakiq zonakuna como Enace, Vista Alegre, chaynallataq riki Huaquicapata lawkuna desde las 10 de la mañana hasta las 4 pm pero sichum kay 10 pm kama todos los sectores apagakuptinqa bueno chay horakama riki seguramente ampliakunqa riki kay zonakunapi riki 16, 16 ahí está, zonas Nueva Esperanza, waklaw zonakuna riki cortepi kanqaku ahí está los cortes wawqillaykuna pallaykuna a ver mastachus kayta wiñay karachisunchik ñawinchananchikpaq. Ahí está, entonces Nueva Esperanza, los licenciados Huarpapicho, San Antonio, Ciudad Luz, Héroes de Arica y chaykuna afectasqa kanqa, chaynata otro sector Miraflores, Reservorio Miraflores, entonces Miraflores, Ñawipucyo, Las Américas, Avenida Arenales, Los Cabitos, Aprovincia, Salud, San Melchor, Santa Elena, tukuy chaykuna afectasqa kanqa. Ima horamanta desde las 2 de la tarde hasta 4 de la mañana del día siguiente, o sea, tarden mana kanqachu hasta paqarintinkama, tempranollan kanqa. Mientras que el sector Esperanza nisqan lawpiñataq desde las 10 de la mañana hasta las 6 del día siguiente mamalla mama tutapaylla kanqa yaku chaymantaqa cortakaramunqa paqwaychata ya. Chaymanta riki 17 17 a ver kananman sutuykachisunchik qamkunapas ñawinchanaykichikpaq ahora sí 17 reservorio Acuchimay. Entonces todos los sectores de Miraflores, Olivos, Capillapata, San Juan Bautista, Ramón Castilla, San Sebastián, Magdalena, Santa Berta, chaykuna afectasqa kanqa desde las 2 de la tarde hasta las 4 de la mañana del día siguiente, hasta paqarintinkama, tarden mana kanqachu. Chaynaqa temprano aysakuchapi wischakuykuna porque tarden lunchipaq mana kanqachu yaku. Chaynata último, último reservorio cabecera de 3000 metros cúbicos, 18. Todos los sectores de la ciudad, desde las 2 de la tarde hasta las 4 de la mañana del día siguiente. Entonces, kay semana que llegó, llegó naykusunchik, yakuchata wisichakuykusunchik aysakuchapi, principalmente kaypi programasqa kachkan riki tardenlawman, tardenlawman. Wakiq zonakunapi kachkan desde las 10 de la mañana nin, pero tempranoqa kanqa riki, y tardenman mana kanqachu niwachkanchik, ya. Chaynaqa, a ver, paqarin, paqarin tempranolla riki, wawqillaykuna palaykuna yakuchata wisikuykusunchik aysakuchakunapi, chaynapi mana afectasqa kananchikpaq, ya. Muy importante, muy importante, kaypiqa semanantin willakuchkanchik, ya, porque kay comunicadoqa, ojo, hamurqa riki hayninpa punchawmantaraqmi, aw. Unayña kay comunicadoqa purichkan riki wawqillaykuna, panchallaykuna. Desde, a ver, 4 de diciembre chay punchawmantaraq. Kay cortekuna kanantaqa ña willawasqanchikña, pero a mana kasukunchikchu o mana yachanchikchu hinaspaqa manataqya riki, manataqya hikutakunchikchu yaku cortakaramuptinña mamallay mama yaku kasqachu ninchik. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñataq riki, kay Nazca lawpi riki carrokuna, camionkuna, machu machu qarikuna, machu qarikuna, machu camionkuna chaqaya chuñunpa churanakurusqaku, antes tumpallata, fierro fierro kaspachi aguantarunku, velocidadwan rispaqa taqñunakurunmanku karqa. Ica Nazca nisqanpis wawqillaykuna pallaykuna hatun trailer chay hatunkuna kay Panamericana Sur kilómetro 431 chaypi chay chocarullanku kay Mirador Nazca nisqan lawpi. Chay chocaruspan riki chakakurun machu machu carrokuna pase kanchu harkarun hinatin hanay uray carro puriq kaqaya kaypi filachallanpi kayta siqakuykuchkan waklaw urquta mamallay mama. Kaymantaraq hamukuchkan kaypi markachkanchik. Kaymanta hamukuchkan kay carrokuna yaqa haykataq pachakninpi o claro 100, 200, 300 carros chayna riki hanaylaw uraylaw riki wakiqkunaqa mana yachankuchu kay chocarusqanta hinaspa riki seguramente paro imachi kachkan kaynaña carro sayakuchkan no hay pase, no hay pase nispalla publicarimunku. Pero kay choquemanta yachaqninkunaqa choquem karun chay carrokuna kuyuchinankukama mana pase kanchu nispa riki niykaramunku y chaynapi yachachkanchik ñuqanchik riki wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces, altura Mirador Lidias de Nazca chay chaypis kay sasachakuy pasakurun riki, mayman riqkuna masta sasachakurun kay Huamanga, mana kay Huamangaman sino kay Huamanganta wak Lucanasninta wak Cusco lawman riqkuna chayñataq Arequipaman y kay Chileman riqkuna riki, Tacna, Arica, Chile chaykunaman riqkuna riki atrasakurun carrokuna wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari, mas rimari kay programallanchikpi chaynata Villa El Salvador mamallay mama polladatas ruwasqaku, no chay polladaman riqkunata riki ya balata kachaykarin wawqillaykuna pallaykuna chaypis huk wañukun iskay kirisqa wawqillaykuna panichallaykuna. Esta pollada ruwaypis Limapiq sasa. Polladata ruwachkanki, hamurunqa balantin pam pam pam, a veces polladapiqa cervezachata o gaseosachata upyachaykuspami compañarinki riki, chayllatapas colaboraykunki, manamiki pollo mikuyllachu, sino upyachaykarinkiraqmiki. Chay wawqillaykuna pallaykuna chay iskay runakunas motopi rikuriykamun chay wasipi chay polladata rurakuchkaptinku hinaspa riki disparaykun chay polladapi kaqkunata pam pam pam. kay Villa El Salvador nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Y chaypi chay wañuy karun rikaw, huk wañukun, iskay kirisqa rikaw. Y chay baleaykuspas wawqillaykuna pallaykuna pasakunku rikaw, kay pasakun Limapi Villa El Salvador nisqanpi. Ah, mana kaypi niwanchikchu riki aw pi mayta chay wañuchinankutapas, sino simplemente chay pulladapi asistiqkunallata riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaywan niwachkanchik riki de que hasta pulladakuna ruraypas sasa wak Limapiqa. Seguramente chay pullada ruwaqtachika colaboranaykim qampas nispa nimarqaku imaynaya chay kanpas porque mana kaypi claro clarochu riki chay baleaqkunachik yachan riki aw sentiduchanta. Aw entonces chaqay chay asentamiento humano Balcones de Villa nisqan chay zonapi kay asentamiento humano nisqanpi kay Villa de Salvador riki chay sasachakuy pasakurun. Ari kay cámaras de seguridad yachasqanchikna chaykuna kachkan riki churasqa chaypis qawanku riki wawqillaykuna pallaykuna chay vecinonpa cámara seguridadnintakama chay motopi iskay runakuna chayamuspan chay balata kachaykarisqanta rikaw y chayta ña policía riki chay copiachakuykun hinaspa chaywan riki nichkan bueno kay baleaqkunata chiki hapichaykuna kanqa nispa riki ojalá ojalá riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces may pasakun kay Balcones de Villa nisqanpi riki kay kay Villa El Salvador nisqan wak llaqtapi wak Limapi riki wawqillaykuna pallaykuna. Wakiqkuna ninku riki wakiqkuna ninku como chimpapi pulladata ruwachkanku seguramente warmakuna ña Navidadpiña kachkanchik chaychiki kuytikunata kacharichkanku chay kuytim chay tuqyachkan nispa riki nintaq riki churichaymi kan warmachay kan 13 watachayuq paymi gustan riki riki kuytita pero chayta qhawaykuspanmi kunanqa traumakurunraq nin wawqillaykuna pallaykuna chay vecinonkuna rikaw aunque kuyti nirqa pensarqa kuyti kasqa a veces chay bala tuqyaptinqa pima pima wawqillaykuna pallaykuna musyanqa rikaw kuytichiki nispa a veces kunan tiempo kuytikunapas kuytisillukunapas tuqyakachachkantaqma aw entonces a veces chayta vecinokuna pensasqaku rikaw pero yaqa mana kuytichu kasqa sino bala vecinonkuña wañuchkasqa wawqillaykuna pallaykuna y chayqa chay huk rikaw chay bala hapiruptin riki apallachkarqaku kay clínicaman rika hina chay Villa El Salvadorman paymi kasqa riki Jorge Quispe Noriega 33 watayuq y payta rikullachkarqa warmichantin chayñataq churichantin 3 watachayulla kasqa churichanpas chay kimsanku riki chaypi akuchi pullada mikuramusun nispa familiantin colaboraq rirqaku y chaqaya chay wañuyta tarikurun wawqillaykuna pallaykuna. Mientras chay kirisqakunatañataq bueno atendichkankutaq riki hina clínicapi riki aw y ajuste de cuentasmi kayqa kan nispas chay policía nichkan bueno chayta sumaqta taqwichakunanku riki chaynapi kay chiqapchasqa kananpaq Limapiqa pulladata rurakuchkanki balakunapas corrikachachkanman chaymi chay inseguridad riki wawqillaykuna panichallaykuna mas rimari riki mas rimari chayñataq chaynallataq mamallay mama iman pasakun kay Akuchimaypi Akuchimaypi chay carrontin puytikurusqaku chay mirador Akuchimay nisqanman riki wawqillaykuna pallaykuna rirqaku chaypitaq kachkan riki upiana wasikuna chaypi chay chofer riki upiarurqa upiaruspa riki carronta riki manejayta qallaykun kutinanpaq y chay chaynaman muhuchaman riki sawaruspan chay hina chay pistallapi puytirachisqa carrochallanta chay riki chaypi vecinokuna siempre rikuchkanku riki callen puriq punkunpi tiyaqkuna aw punkunpi kaqkuna paykuna nin sinkam kachkarqa sinkam chay carrochanta apayta munachkarqa nispa puytikurun carrontin wawqillaykuna panichallaykuna kay Akuchimay chaymansi riki chay serenokuna waka hanaychallam kachkan riki aw municipalidad de Carmen Alto urallampi urachampi pero hanay uraychallampi hanaychampi kachkan riki comisaría de policiapas entonces paykuna pawarimuspan riki wawqillaykuna pallaykuna auxilio nisqanta qunku riki aw kay wiraquchata. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi chaynallataq estafa millonaria mamallay mama hasta bancokunawan llamkaypi sasama. Imataq pasakurun kayta huk resumen nisqallanta rimaykusunchik porque kaypi kachkan largollay largo riki wawqillaykuna pallaykuna huk programa completopaq pero asllapi rimachaykusunchik. Imataq pasakurun? Huk wiraquchas llamkapakusqa kay Mi Banco nisqanpi, Mi Banco kachkanmi kay Huamangapipas, Huantapipas y sapa llaqtakunapimi chay institución financiera nisqan Mi Banco sutiyuq. Entonces chay Mi Bancopis huk wiraqucha llamkapakusqa riki kay Quillabamba llaqtapi Huaca Cuscopi wawqilla, Qusqupi, no? O Cuscopi. Bueno, depende, quichuapi Qusqumiki. Chay mistikunamiki Cusco nirunku. Ña wawqillaykuna pallaykuna, entonces chaypi riki kay wiraqucha llamkapakusqa hinaspansi riki chay kasqa riki chay prestamukuna huk riki huk promotor o evaluador de préstamos nisqan hinaspansi riki wasin wasin negocion negocion correcachallasqa riki wiraqucha prestakuychik kay bancomanta prestakuychik kay prestasayki ñuqa ñuqa riki ñuqa riki ratuchalla ñuqaqa ratuchallam quykachipusayki qullqichata nispansi riki correteasqa runakunata ruegaspan prestakuychik nispa chaysi wakinkunaqa riki creerullanku ari necesitachkanchikmi qullqichata prestakurusunchik hinataya nispan riki incluso préstamos hipotecarios, prendarios chaykunata ruwanku principalmente hipotecarios rikaw riki akaqay riki kachkanmi wasichay bueno chay garantiawan seguramente kikin chay analista de crédito riki mañakurqa aw bueno ima requisitokuna pero requisitoqa riki kachkanchik achka qullqichata ya entonces hipotecario hipoteca wasiyki kachkanchu a ver titulunta apamuy chaykunawan riki garantizaykusunchik hinatin lluqsichayki qullqichayki lluqsimunqa lluqsimunqapuni ama preocupakuychu nispanraqsi riki wawqillaykuna pallaykuna entonces lliw mañarqarin hinaspan chaqay wawqillaykuna pallaykuna 3000 mistipi niykusunchik 3 millones. A ver, 1 millón, mana milchu, mana mil soles. A ver, 1000, 10,000, 100,000, 1 millón. Ajá, chay 1 millón. 3 millonesta wawqillaykuna, panchallaykuna, ariki qurqurusqa kay analista crédito. Achka prestamistakunamanta. Imataq pasakun? Chaqay nichkanchik. Runakunatas ruegasqa prestakuy, ñuqa kan analista crédito, ñuqa prestaykachisayki, ama preocupakuychu nispan, riki garantías garantizasparaq, riki, no te preocupes, prestamuyki rato lluqsichaykamunqa nispa, riki, y mana chay préstamo lluqsimusqan chayanchu chay prestakuqman. Chay qullqi prestasqan, o sea, bancomanta hurquramunña riki, chay napa chay prestakuqpa sutinpi, pero mana chayanchu chay prestakuqman. Chay analista crédito ampaypa cuentan o cuenta cuenta tariki unancharusqa o cuenta corrienteta hina chay bancopichu huk lawpichu maypiya chayman riq chay qullqi ñataq huk runa prestakuruq y chay qullqitaqa mana entregaqchu chay prestakuqmanqa, sino kikinpa chay cuentanman huk cuentaman ripukuq, ñataq ripukuq, ñataq ripukuq rikaw. Y chayta chay banco, mi banco yachasqa, porque ña quejakuna chayasqaña rikaw, porque reclamokuna rikaw. Hinaptinsi paykuna mana imatapas riki apurawman ruraykusqakuchu. Seguramente kay hina kay mi banco sancionasqa kanqa kay rurasqanmanta rikaw. Ña quejakunata yacharqaña, chay quejakunata yachachkaspaqa riki ahí mismo riki actuanman karqa, chay wiraquchata riki hapirachinman karqa. Chaysi chayraq riki chay yachaspan, a ver, chay ruraqta hapirusunchik, a ver, nispalla riki mana investigarqachu seguramente riki, yachachkaspapas, a ver, pruebata, pruebata, prueba. Huñuypi riki kay bancoyuqpas rikaw, chay mi bancopi chay trabaja gerente rikaw, pero mana riki wawqillaykuna pallaykuna masta hatipaykurqachu. Hinaptin chaqay kachkan denuncia 16 runamanta. Seguramente hukninmanchik riki, como son préstamos hipotecarios, 100,000, 200,000, chaynakunata prestaykarachin, ¿no? 16 runañas denunciaron kay wiraquchata. ¿Ya? Chay 16 runapa, o sea, quizá maspas kachkan, ¿no? Wakiqkunaqa chayraq riki, denunciaron, wakiq nichkan, pues, may préstamo lluqsimunchu, allinchik nin, pero ña bancoqa, ñay mi bancoqa cobrachkanña deudata, señor, qam prestakururqanki, ya tantotam debikunki nispaña. pagay, chayrayku kaqaya papelniki, kaqaya firmasqayki. Claro, chay analista de crédito firmachinraq riki papeltapas. ¿Aw? Firmachinraq hinatinqa riki, firman kachkan, es legal, todo es legal. Pero chay analista ya chay qullqiwan quedakuykusqa. Mana entreganchu riki chay prestakuqman. Chay bancomanta hurquramun seguramente podertapas firme imaykachikuraqpas kaqay poderta quykuwan ñuqam entregapusaq nispachu imaynaya chay qullqitaqa hurquyta hurquramun como préstamo, pero mana chayanchu chay prestakuqman. Documentokunapas completo, pero como a pesar que mana chayanchu chay qullqi chay prestakuqman, chay prestakuqqa ña deudawña. Bancoqa ña mañachkanña, señor, ñam riki killa cumplikunña, por lo tanto tu primera cuota, tu segunda cuota, papay, wiraqucha, pagay, deuda kaqay. Prestakusqanki tanto waranqata, pagay. Chay notificación chayarun chayraq. Chay prestakuq, imayna? Ñuqaqa chayraqtaq, a ver, chay analistata qayasun, qayanku, kanñachu, chinkarun, chaysi ripukun Europaman. Chay analista. Chay 3 millonesta qipikuykuspan nichkanku, manam sapallanqa llamkanmanchu karqa chaytaq. Ari, paychiki chay analista karqa chay prestamokuna apruebaq rika, según requisitos, según reglamento, pero nichkanku chay banco ukupi kachkanmi hukkunapas. Chay analista chay qullqitaqa mana sapallunchu analistaqa riki luquchukuykun, sino chay kachkan riki yanapaqninkuna paykunapas chay qullqitaqa chaskirqaya, o sea, rakinakurqakuya. ¿Qué tal engaño, wawqillaykuna, pallaykuna? Ña kay Perumanta ripukunña. Ña musyaykurunkuña mas achkachataña riki, ya denunciakuna purichkan, ya chayta musyakurunña, ripukun Europaman. ¿Ah? Europaman. Chay nichkan incluso kachkanmi familiakunapas, hay colusión con otros integrantes. ¿Ah? Entonces, chay investigación ya hatipachun, amaya riki kay wiraquchallatachu, sino ayllunkunatapas, incluso chay bancopi llamkaqkunatapas. ¿Ah? ¿Qué tal? Son 3 millones haykatata, hayka runapatata, kaypi 16 runallaraq denunciakurun. ¿Ah? Haykataya, a ver, sichum 3 millones kanman, ¿no? Wawqillaykuna, pallaykuna. Hinaptinqa haykataq kanman, a ver, vamos a dividir aquí, a ver, 3 millones entre 16, ya ves, casi wakiqman prestachisqa con 100, 150, hasta 200 wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? ¿Qué tal entidad bancaria wawqillaykuna, pallaykuna? Así que cuidado, ¿ah? Prestamokunata mañaspaykichik, cuidado, ¿ah? Cuidadito nomás wawqillaykuna, pallaykuna, yanqataq kayna engañachikuchkawaqchik. Más rimari wawqillaykuna, pallaykuna, más rimari kunañata yaykusunchik kay noticias internacionales nisqaman, chay tukupachaykuspanchik kay noticias nacionalista ichapas avanzaswan, mana chayqa paqarinkunapa riki nalla siguichkasunchik kay willakuykunawan. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, chaynaqa kay noticias internacionales. Aunque kay Perú llaqtanchikpi kayta rimaswan, pero rimacharisuntaq wakiq vecinunchik llaqtakunamantapas, aw? Kaypi huk mapata qawachkanchik, pukachata, qilluchayuq, verdechayuqta. Kay verdechamiki kay Cordillera de los Andes o occidental, mientras kay Cordillera de los Andes oriental nisqañataqmi kay yunka qawarina rikaw. Kay occidentaltaqa kay intipa chinkaykunan nisunchik chay otaq lamar qucha qawarina nisunchik, aw. Entonces chayqa kanqa tumpa chiri chirilla, frescochalla. Incluso lastakunapas tiyakacharinqaraq. Pero kay yunka hawarina kay cordillera Andesmanta qallaykuspa kay selva alta ninchiktaq, chayñataq selva baja, y chaykunata qhawarispa a nivel de lo que es Perú, Ecuador, Colombia, Venezuela, Brasil, Argentina, Paraguay, incluso Bolivia, porque Bolivia papas kachkanmi yunkanqa. Imaynam kay ñuqanchikpa kan yunkanchik, ñuqanchik yunkanchik machoso rikaw, kay San Panchomanta waklawman rikaw, hanayman, urayman, waklawman, kinrayman rikaw, chaynam Boliviapapas kakun. Entonces, kay zonakunas wawqillaykuna pallaykuna rupaypa pitusqan kanja o kachkan nisunchik, kanja y kachkan. Porque kaqay kaypi niwachkan desde paqarinmanta nisyu rupay kakunqa wawqillaykuna pallaykuna rupaypis tiwtisunchik. Sudayllaña sudasunchik hasta 21 nichkara mallay mama. 21 naqari kunan kunankinakama semanantinpaqña chay pronosticota hurquykaramunku. Kay mapam rurasqa kachkan kay huk aparato rikan imaynam kay cámara fotográfica celularpipis kunanqa cámara foto tomanapaq rikaw, pero kanmi huk cámara infrarroja nisqan chaymi quni chiri kasqantapas hurqun riki. Chay cámara infrarrojoyki kanmi hinatinqa runata o uywachatapas fotota tomaykuq hinatinqa mayqin nisyu rupasqanta mayqin maylawnin chirisqantapas haypawaqmi. Entonces chay cámara infrarrojawan tomasqan kachkan kay foto chayman hina kay mapachata ruraykamunku chaymi kay puka kachkan riki puka. Kay puka ninanmi alerta roja nisyu nisyu rupay. Kachkantaq kay alerta kay puka niqcha tumpa ima niswan kayta ima colorcha ninkuchkanpas yaqa rosascha hina chay pukacha violeta casi casi violeta chay casi violeta chayqa posiblemente nisyu rupaychu nisyu chirichu imayna porque mana kaypi chay nanta código de coloresta niykamanchikchu. Pero kachkantaq puka chachkantaq naranja o color naranja kay naranja mikunanchikna chay color charika color anaranjado. Chayñataqmi alerta alerta roja pero tumpa niqlla. Porque chay alerta roja es roja, eso es calor, wawqillaykuna pallaykuna. Mientras kay alerta amarilla qillupas kachkan, rika, kay kay qillu kachkan kay Cordillera los Andes nisqanpi, kay costa lawpi, kay Perúpiqa y kay Brasil lawpi, Argentina lawpi y kay Ecuador, Colombia chay cordillerakunapi kachkan alerta amarilla. Chaypiñataq riki quni, quni, mana rupakunqachu, pero ichaqa quni riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq kachkantaq kay verde niqcha, kay verde niqcha kay Cordillera de los Andes occidental utaq kay lamar qucha qhawarina. Chaypi kanqa tumpa frescolla, qunicha kaytaq kanqa rupacharinqa, pero punchawkuna quizá rupanqapas chayna. Entonces kay niwachkanchik kay ñuqanchikta kay polo sur chaymanta hamuchkan, ay mamallay mama, huk lawtan ñupurunchik. Kaytam suchuchinanchik kara. Ahora sí. Kunan riki wawqillaykuna pay kaywan niwachkanchik riki kay rupay hamukuchkan. Paqarinmanta kay punchawkunas kunanpas rupachamuchkan punchawqa maqtachatam rupakun aw. Kay Huamanga llaqtapi purinki mallay mama rupachaykamuptinqa maqta rupay kakun. Vaya. May zonakuna afectasqa kanqa ayta Paraguay. Paraguaypis nisyu rupay kakunqa wawqillayku hasta 48 grados centígrados. Haykam kay runapa temperaturan? Runapa temperaturan 37 grados centígrados, aw. Chaymantam doctorman rinki hinaptin riki aw qhawasunki 37 kachkanki. 38 man chayarunqa hinaptinqa ya tumpa fiebrichaña aw calentura. 39, 40, 40 ya tabarrillosun yanurunki ñamiki, pero 48 wawqillaykuna pallaykuna achachallaw ya. Entonces ni parapas kanqachu rupay kakunqa muchuychik wawqillaykuna pallaykuna kayqa. Rupaypi chakikunqa llapa kawsay chayna niwachkanchik waka Paraguaymanta rimaspa. ¿Ah? Pues principalmente área centro y norte de Paraguay, chay rupay kakunqa hasta 48 grados chaykamas máximo aypanqa mallay mama. Chayqa riki hornollay horno chiki ima chiki chay rupayqa. Chaynataq niwachkanchik Argentina y Chile, Argentina, Chile, paykuna kay Polo Sur cercanpi. Pero a pesar de que Polo Surpi kachkaspa, wak chirinanpi kachkaspa, paykunapas rupayta sintinqaku. ¿Ah? Chaqa nichkan riki principalmente centro y norte, centro norte lawman, porque sur lawman riki kay Polo Sur cercanman kasqanrayku chiricharaq kanqa, frescochallaraq kanqa, pero kay centromanta hanay lawmanqa ña riki rupayta sintinqakuña nichkan wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Mana kaypi gradonta niwanchikchu, pero sí, kay Argentina y Chile chay iskaynin riki como vecinolla kanku chupachan hasta último chupachakama riki sintinqaku rupayta. Qunirimunqas wawqillaykuna. Argentina norte, uff, rupay kakunqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq Amazonas, Ecuador. Ecuadormanta wawqillaykuna pallaykuna, Ecuador y chaynataq kay Perú, Amazonas, chaypipas rupay kakunqa. Entonces maypi más nishu rupay kanqa wak Paraguay. Aw. Chaynataq kay Amazonas y zonas ecuatoriales chaypi kanqa rupay hasta 39 grados tumpallata rikaw. Porque kay nortepiqa, mejor dicho, kay Paraguaypiqa haykakamam chayaq nichkan hasta 48 grados, ¿va? Nishu rupaysu. Pero kay línea ecuatorial y chay zonas amazónicas nisqan kay Perupapis kachkan chaqay región Amazonas, chay zonakunapiqa kanqa 39 grados centígrados. ¿Ah? Pero 39 pues allin rupaychaña, allin qunichaña riki wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Chay niwachkanchik, ya. Chayntaqsi chayanqa hasta 40, por ejemplo, Amazonas peruanas. Hasta 40, 41 kamas kay yunkanchik chayanqa kay Amazonas, Loreto, Ucayali chaykunapi rupay kakunqa niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Colombia y Venezuela, wakmanpas chayanqas kay rupayqa. Chay Colombia y Venezuela paykunaqa riki tarikunku zona ecuatorial norte, pero mana paykunataqa chay polo nortepi chiri haypamunqachu. Paykunaqa además considerasqa como zona trópico, trópico, ellos son los tropicales. Paykunaqa manam llumpay chirita riqsinkuchu, qunillam paykunaqa rikaw. Urqu lawninkuna ari chirichanmi qunilla paykunaqa. Hinaspataq riki na, como es tropical, paykunaqa para para ruparin, pararin, ruparin, pararin, puquylla paykunapaq tukuy timpu. Tukuy timpu, ima killapas paykunaqa puquylla riki wawqillaykuna pallaykuna. A veces wakiq killapi chiki nisyu puquy, wakiq killapiqa tumpa puquylla, eso es tropical, eso son zonas tropicales, waqa sumaq yachakunapaq, kay ñuqanchik lawñataqmi kaw chiri timpu chirin, rupay timpu rupan, aw. Son climas. Chayna niwachkanchik, a ver, Brasil, Brasil, Brasilpas kay Amazonas law, kay ñuqanchik lawqa nisyu rupay kakunqa wawqillaykuna pallaykuna, kay mayu Amazonas chay muyuriqninkuna chayman chay yaku riqkuna chay lawkunas nisyuta rupakunqa wawqillaykuna pallaykuna, kaqay kachkan alerta roja hasta 42 grados centígrados. Pero Brasil central chaykunaqa tumpalla hasta incluso hasta alerta amarilla, chaypi kachkan kimsa color wak Brasilpi. Kachkantaq kay roja, roja, chay kachkantaq naranja, kachkantaq amarillo. ¿Va? Ruyaqchapis kachkanchus kaychapi, seguramente tumpa urqukuna kachkan kay Brasil central nisqan lawpi y chayqa tumpalla chiri kanqa, pero igual hasta 42 grados kay zonas amazónicos y zonas costeras nisqanman chayanqa. Entonces ya verano prácticamente qallaykunña riki kay semanata paqarinmanta wawqillaykuna pallaykuna. Ña riki clasepis tukuchkanña riki paqarin hasta viernes hinaptinqa ya warmakunapas ya timpuchayuq ya claseman purikachanqakuña riki, mejor dicho, claro, purikachanqakuña paqarinkuna últimos exámenes, chaymantaqa ya playamanña riki, playamanña, playapa cercan kaqkunaqa, mayupa cercan kaqkunapas igual mayumanña. Ñuqanchikkunapañataq kanñachu mayunchikkunapas lliw qachacharunchu, mayunchiktapas Watata kaspa, Lameda kaspa, kay río Cachi kaspapas ya qachachasqaña riki, ya es contaminado. Mientras que ñuqanchik lawman rupay quni, ojalá ama muchuy karullanmanchu parachamunman, porque kay Amazonasta rupanqa hinaptinqa chay waspimunqa hinaptin kay hasta Cordillera Central, o sea kay Ayacucho, incluso pampas chay cuencas de pampas chaykuna wawqillaykuna parachamunqa. Y kay yunka qawarinata paranja nishuta porque waka unamanta puyu riki lluqsikamunqa waka rupaymanta yakukuna waspikamunqa sachakuna waspikamunqa y para kanqa kay kay cordillera oriental nisqan lawpi. Y justamente kay pasaq semanakunapi kaqay qawarunchik waklawtaqa nishutam paraykarin lluqllaykarin wayqukunapas lliwmi wasikunatapas tiyurqarin mientras ñuqanchik lawmanñataq kay lawman kay Vinchos lawman kay Ticllas lawman chaykunamanqa may parapas ancha kanchu waklawkunamanpas igual hanaylaman uraylaman todo cordillera central y occidental. Porque chayna niwachkanchik. Y kay costa lawmanñataq wawqillaykuna panallaykuna costa colombiana nisqanman rupay, costa ecuatoriana nisqanmanpa rupay, y kay costa peruana nisqanñataq ari rupay kanqa, pero alerta amarilla, amarillalla mana nishu nishu rupaychu. Y ojalá chaywan waspirimunman riki yakukuna hinaspa qispirimunman hinati kay ñuqanchik lawkunata parquchaykunanpaq rikaw. Y kay sur lawmanñataq tumpa chiriniqcha wawqillaykuna panallaykuna kay principalmente kay na Chile chimpanman. Y justo chaywanmi kay cordilleranta tumpa chiri yaykurimuchkan hinaptinmi a veces chay runtu parakuna riki atipakuchkan wawqillaykuna panallaykuna. Chaypam sutin chay anticiclón del Pacífico rikaw. Entonces kaykunata qawarinanchik wawqillaykuna panallaykuna porque tiempokuna qhawaq riki kunanqa kay Sename nisqan y chaynataq kay servicios meteorológicos nisqanñam. Mientras puntata abuelonchikkunañataqmiki intita qhawaykuspa puyuta lastata qhawaykuspallan riki niqku kunan wataqa allin wata, kunan wataqa muchuy wata, kunan wataqa para wata, kunan wataqa manan kanqachu para nispa rimariqku rikaw. Y entonces yachasqaña kaykuna riki wawqillaykuna panchallaykuna. Mientras Estados Unidos, Canadá nisqanñataqsi kachkan kunanqa chiripi. Kaqay lastas lliw tiyakurun wawqillaykuna pallaykuna kaqay kay carrokunapas kaqay ruyaq yaqa nawan llikllawan maytuykusqa hinaña ruyaqllaña pampapas. Frío ártico nisqanñataqsi bajaykaramun Estados Unidos lawta hasta kay punchawkunapa wawqillaykuna pallaykuna hinaspan afectarichkan rika afectarichkan. Kaqay chiri chaykuy yaykuykaramun wakiq zonakunata hasta menos 25 grados Celsius. A menos 25 grados. Chaynata riki kay wakiq lawkunamanqa hasta menos 30 hasta menos 35 grados Celsius. Maylaw llaqtakunatan chay yaykunqa a menos 25 grados temperaturas nocturnas. Y Dakota, Minnesota, Wisconsin chaykunapi según NBC News chay napa chay willakuqpa willakusqanman hina hasta menos 35 grados por Dakota, Minnesota y Wisconsin. Chayñata riki wakiq zonakunatapas qhawarisunchik chay zonakunapipas igual va a haber hasta menos 10 grados Celsius, o sea, mal yaku tikay rikaw, yaku tikay rikaw. Chaynata riki may zonakunata chay afectanqa ciudades como Indianápolis, Charleston, Mobile, Samantha, Baton Rouge, Tupelo, Myrtle Beach nisqan kay Estados Unidos lawpi. Quizá ayllukuna kachkanpas rikaw, paykunapaq kay willakuy. Chaynata riki kay lastakuna riki chaykachachkantaq wakiq zonakunata desde 5 a 13 centímetros mamallay mama. 13 centímetros huk cuarta rikaw, huk cuarta. Chaynatas tapaykuchkan lastakuna sectores como Illinois, Iowa, chay Apalaches centrales chay lawkunata. Mientras ñuqanchik rupaypi, paykunataq chiripi. Paykuna kayna rupaypi kaptin ñuqanchikñataq chiripi, chaynam chay clima, chay ninku rikaw, norte, sur, kay línea ecuatorial rakin rikaw, norte yaykun chiriman, sur lawñataq yaykun rupayman. Kay sur lawrayku, sur law yaykun rupayman, norte law yaykun chiriman, norte law yaykun rupayman, kay law chiriman, igual pues, ¿no? Cambio, nomás cambio de estación, wawqillaykuna, pallaykuna. Chayñata riki kay corrupción, kay corrupción es a nivel mundial, wawqillaykuna, pallaykuna. Ña pasaq programakunapi, pasaq killakunapi, ña rimanchikña kay watapi, achka llaqtakunapiñam kay llaqta runa hatarikurun chay generación Z nisqan hatarikurun hinaspa gobierno corruptota haryarunku. Kay semanata maypitaq haryarunku wak Bulgaria nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. kaypi incluso chay título churaykaramunku riki, ha caído tras masivas protestas de anticorrupción, mamallay mama, gobierno wichikuykun llumpay corrupción kakuptin riki, kay protestas anticorrupción imaynan kay Perupipis generación Z chaytapas upallarachillanku chay qayaqninkunata amenazaykuptinmi kaw. Entonces, pero waklawkunapiqa mana upallanchu, paykunaqa chaqaya gobiernota qariarunku wawqillaykuna pallaykuna. Ya lluqsiykusqaku riki kay calles de Sofía, wakiq llaqtakunapi, chay chiki chay capital nin rikaw, waranqantin waranqantin runakuna, chay abuso de poder, falta de transparencia, llumpay wakchayay, llumpay corrupción rikaw. Kay Bulgaria nisqanqa kachkan incluso kay Unión Europeaman perteneceq wawqillaykuna, es parte de Unión Europea. Pero corrupcionqa manayá may llaqtapipas escapanchu, runakuna ya corrupto, aw, corrupto runakuna kakun. Entonces puro corrupción wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Chaysi riki kay runakuna calleman lluqsikaramun riki contra la corrupción. Chay gobiernota qatikacharunku hinaspa qariarullanku. Chaymi kay Perupipa riki haykapiraq pi qariraq umachaykamunqa hinaptin lliw kayna runa lluqsispan ay llapa kay corruptota qatikachaykullanman nispa kay Perupipas nichkanchik riki aw. Huklawkunapi está país europeo. Qhawarichkaranchik países africanos, países orientales chaykunapim chay gobierno corruptota qatikachaspanku chay qarqusqankuta riki aw. Europapiqa mana, pero está en país europeo, en Bulgaria, wawqillaykuna pallaykuna chaqay chay corrupto presidentenkuta qariarunku llapa chay ministrontinkunata. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay Boliviapiñataq kay tayta Luis Arceta watuchaykullanku wawqillaykuna panchallaykuna. Luis Arce, qampas pagachkankimi imapaqma chay presidentikita riki aw qatikacharqanki. Ahí está, kutiriykunku kunan kay Luis Arcetañataq utilizaruspa wawqillaykuna pallaykuna. Juez boliviano niykurun kay viernes punchawta prisión preventiva kay Luis Arce ripuchakuchun carcelman nispa. Chaysi riki ya apaykunkuña kay cárcel San Pedro nisqan, chay cárcel San Pedro kay La Paz, ciudad de La Paz, hina kay capitalninpi tarikullachkan. Niykurun riki pichqa killam uchku wasipi tiyanayki mientras kay investigacionkuna puririnankama nispa. Chay corrupción nisqan chay Fondo de Desarrollo de Pueblos Originarios, Fondios, chaymanta riki chay qullqikunata hapikunman karqa. Imataq pasakunman karqa wawqillaykuna pallaykuna? Kay gobierno de Luis Arce qullqita riki qusqa riki llaqtakunaman, llaqtakunam kachkan wakcha sasachakuypi nispa. Hinaptinsi listapi lluqsirun fan llaqtakuna sutin, pero mana existinchu chay llaqta. Nisunchikyá, oh, ciudad de Tarcisio chayna sutinkama. Un ejemplito nomás. Y ciudad de Tarcisio no existe, pues. Pero lluqsirun presupuesto millonario rikaw. 1 millón de soles chay ciudad de Tarcisio periki chaypi chay chay sachakuykuna chay kachkan proyectokuna chaykuna financianapaq nispa. Y chay qullqiqa ni chayanpaschu porque mana chay llaqta existinchu. Imapitaq chay tukukurunku? Corrupcionpi wawqillaykuna pallaykuna chaykunatas tarinku kay Boliviapi. Mayna suwakunaraq kay runakuna kakunku aw. Hasta llaqtakunapas sutintapas mana existiq sutikunata churaykunku, simplemente existe ciudad tal, pueblo tal, comunidad tal. ¿Ah? Y chay llaqta existinchu. Tantos beneficiarios nisparaq y no existe. ¿Qué tal corrupción kay Boliviapipas kay Luis Arce wawqillaykuna pallaykuna? Anchaymantam chay fiscalía riki watuchaykullachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Kay Elmer Laura, ¿ah? Ñariki chay audiencia nisqan kaykurqaña yaqa 6 horas chaypi riki fiscalía mañan riki uchku wasipi tiyachun chay Arce. Kaqay corrupción kachkan nispa riki wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki chay investigacionkuna avanzanqa avanzanqa chayman hina riki uchku wasipi tiyakunqa riki si chiqaptapuni chay huchayuq kaspaqa riki. Pero ya watuchaykunkuña wawqillaykuna, pero abogadonkuna nichkan ikikin Luis Arce chay apaykuptinku nin riki periodistakunaman, yo no soy corrupto, yo no soy corrupto, nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Claro, pipas maypas ninqaya riki chaytaqa. Pipas maypas. Nikuqa taqwichakuspaya haypachunku chiqap corrupción mana corrupción kasqantapas. Chayllam único riki aw. Pero chaypaq nisitantaq venganzapas kanmantaqmi aw. Mana kikinchu chay chay qullqita suwakunman karqa, sino ministro o funcionario, hinaspayman tumpachichkanku, chaypas kanmanmi. Aw, porque chay derecha castakuna miki kunanqa yaykukuykun riki atiywan wawqillaykuna paykuna hinaspa llapa izquierdistakunatañataq qatikachakuykunqaku riki aw. Entonces chaykunapas kanmanmi. Y kay Luis Arce riki kay izquierdata qachachananpaqpas huchayuq riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chay nichkan riki aw, ministro economía kasqa kay 2006 al 2019. Ah, chaqa chaypi nin riki aw, qullqikunata riki dirigentes campesinoskunapaq, proyectos agrícolas nisqankunapaq riki apachisqa qullqita. Ah, kay llaqtapim kay proyecto agrícola ruraykusunchik, ya, chay ministro kaspanqa de 2006 al 2019. Ah, y chay qullqi lluqsiytaqa lluqsirun y chayanchu chay qullqi llaqtakunaman. Chaypis karuntaq otro. Aparte llaqtakunapa sutin fantasmas, qullqi hina llaqtakunapa sutinwanpas lluqsirun, pero manataq chayanchu chay qullqi. Chaynata nichkanku wawqillaykuna, chay Fondiuc nisqansi riki, aw, wichqasqa kasqa kay 2015 pi, aw, porque chaypi qawarqaku chay irregulares nisqanta, porque chaykunata ña quejakuna karqaña riki, aw, quejakuna karqaña. Chay ministro karqa kay Luis Arce, kay tayta kay tayta presidente Evo Morales kaptin riki, aw, chay ministro kaspan kay corrupcionta ruwarqa riki, aw. Evo Morales nintinchu, sapallanchu, no sé, chayta chiki investiganqaku riki wawqillaykuna, panchallaykuna. Ahí está, detenido Luis Arce wawqichallaykuna, panchallaykuna por acto de corrupción. Ministro kasqanmanta, gobierno kasqanmantachu, sino ministro kaspan chayta ruranman karqa. Mari, mari wawqillaykuna, panichallaykuna, mari, mari. Chaynata nichkan riki es persecución de parte del presidente Rodrigo Paz, paymi riki kunan qatikachaykuwanqa, porque kay Evo Moraleswan llamkaraniku, ñuqapas gobierno llamkarani, naspa chaypi ariki mana chay corrupcionta permitisqaykurayku, eso es venganza nichkantaq riki, aw. Podría ser o no podría ser también, ¿no? Bueno, kay Perú hinapas kakun venganza riki como a Castillo riki, aw. Bueno, podría ser también. Ah, a veces rikurichimuchkanmankuya wawqillaykuna pallaykuna denunciakunata riki, aw. Bueno, masta chiki qipa punchakunata kayna qhawarichkasunchik siempre kay Boliviamantapas, ¿no? Chaynata wawqillaykuna pallaykuna gobierno Rusia, kaytam justamente suyachkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna, principalmente warmanchikunapaq, ¿no? Quizá riki qampa warmayki kachkan, riki warmayki justamente kunan wata riki tukuykullan aw estudionta promocionpi kachkan, hinatin pay estudionta siguinanpaq kachkan oportunidad wak Rusiapi wawqillaykuna pallaykuna, porque kayqa kachkan wischusqa en la página del gobierno del Perú, mana kayqa riki wischusqa kachkan cualquier paginapichu, sino otaq kay noticias prensa nisqanpichu, mana, mana. Ahí está, kaqay chaqchurimusqaykichik kay hina kikin paginanta, ahí está, esa es página web del gobierno peruano. Kaypi niwachkanchik, hay Programa Nacional Becas y Crédito Educativo. Kayqa kachkan kay ofrecimiento del gobierno de Rusia wawqillaykuna pallaykuna. Imanchkantaq gobierno de Rusia ofrece becas a peruanos para que estudien pregrado o posgrado. Y chaysi riki kay postulación está abierto, mallay mama kaykunaqa allinchus kachkan aw warmanchikkuna estudiananpaq, ima ninkitaq wawqillaykuna pallaykuna, allinchu manachu? Porque es quizás warmanchikkuna wakunaman illakuypa riki estudianmanpas, profesionalkuna, profesionalkuna riki, profesional internacional kutikamullanmanku paykunapaq kay willakuy rikaw. Postulación está abierta hasta el 15 de enero de manera virtual y gratuita. No hay límite de edad para participar. Mallay, mami, no tenga machullay, machunkunapas estudiaswanchik. Chaynaqa, no hay límite nichkan kaypi. ¿Ah? No hay límite de edad. ¿Ah? Entonces, si colegionta tukuyku, mejor todavía, wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces, kay maymantam incluso kay fotukuna publicasqa kachkan desde la Oficina de Comunicaciones, Relaciones e Instituciones del PRONABEC. ¿Ah? Chaymanta chayamuchkan. Puedes estudiar carrera de post pregrado. Pregrado, imaynata, iman chay, chayllaraq universidadpi, chayñataq programa posgrado, chayqa ña tituluyuqña kanki, licenciadoña, licenciado ninku riki, o bachiller. Naspayqa qam riki hurquyta munachkanki riki, o maestría, doctorado, anchaypis kachkantaq ya. Ah, claro, pues, justamente chay maestría, doctorado estudiay munaqkunapaqmi que chay machukunaña riki, 30, 40, 50 watayuqkunapas chay programa posgrado nisqantaq ruwamankum. Entonces, por eso no hay pues fecha de este wawqillaykuna, pallaykuna, edad, watan riki, postulanapaq, sin límite de edad nichkan. Porque hasta machukunapas estudianku riki chay posgrado nisqanta riki wawqillaykuna, pallaykuna, para sacar doctorados, para sacar maestrías o especializaciones. Mientras chay pregrado nisqanpañataqmi que warmachakuna chayraq riki clase tukuykusqa, manapis kay Perupi universidadkunaman atinchu yaykuyta, y chaypaq riki wawqillaykuna, pallaykuna. Ahí está, postulación virtual gratuita hasta 15 de enero 2026. No hay límite de edad. Chay, pero chayman participanapaq a través del PRONABEC wawqillaykuna, pallaykuna. ¿No? Chay nichkan riki Rusias paganqa, mana kay gobierno peruano, sino Rusias paganqa chay llapachanta chay estudiota. ¿Ah? Mana necesariochu kay idioma ruso estudiay, porque wakman rispayki chaypiña estudianki kay rusota. Nas kutiramunkiqa rusota yachastinña riki wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Chayñata nichkan riki, una carrera pregrado debe tener en cuenta de sus programas duran entre 4 y 5 años. Tawa wata, pichqa watas chay pregrado duranja. ¿Ah? Maestría kunañataq iskay wata, doctoradopas iskay wata. Chayna nichkan riki área de investigación 4 años. Mallay mama. Wakiq programakunapiqa necesitanse inglés porque librokunas inglés riki wawqillaykuna, pallaykuna. Chaymanta kay idioma ruso chaytapas ya riki yachapanayki wawqillaykuna, pallaykuna. Así que ahí está oportunidad para los que quieren ir a estudiar a Rusia a través del PRONABEC wawqillaykuna, pallaykuna. Entonces mana kayqa hukaqnin kanmi riki, a veces engañokunatas publicamunku, estudia en tal sitio nispa internetpiqa publicamuchkanku riki, trabajay kay lugar pak lugarpi nispakuna, incluso publicamunku. Entonces solicitaykunki hinaptinqa tantotam participanaykipaqqa paganayki, pagaykunki, evaluacionpim kachkan nisunki, hinalla suyapayanki, nunca llamkaq rinkichu, nunca estudiaq rinkichu. Ah, claro, kachkantaqma estudios online nisqan riki a través de internet, chay qullqillapaqmi kaw. Qullqiyki kanqa estudiakuwaqya maypipas a través de online riki, universidades extranjeras. Ya ese es otro asunto. Chaytaqa huk punchaw rimachkasunchik riki, pero kunanqa kay a través de Pronabec wawqillaykuna, pallaykuna kay postulación y a través del convenio entre gobierno a gobierno, pues no, gobierno ruso y gobierno peruano, wawqillaykuna, panchallaykuna. ¿Ah? Chaynaqa, lo más importante, ima pasaporte, está requisitos, requisitos, chayta leykusunchik. Requisito principal, certificado de estudio del colegio para pregrado. ¿Ah? Sichum universidad piña kachkanki hinaspaqa, bueno, certificado de estudios para posgrado, pues no, mínimo. Pero sichum colegiollapiraq chayraq kunan wata tukuykuchkan o qayna wata pasaq watakunapi tukurqanki, chaynaqa certificado de notas del colegio y pasaporte, lo más importante, chay iskay importante, notas y pasaporte, nada más. Pero si ya quieres tu posgrado, entonces tu universidad estudiasqayki, chaypi kachkanchik ima documentopas, o quizá bachillernapas lluqsirunki, entonces chayqa chaywanqa riki ya pasachakunki, ñam bachillerna kachkani, ya mi estudiayta munachkani, ya quiero sacar mi maestría, mi título, mi doctorado, ya te vas también. No hay límite de edad, nichkan wawqillaykuna, pallaykuna. Ahí está, los que postulan maestría deberán acreditar grado de bachiller mínimo y título profesional, constancia, diploma o constancia de notas. Notaykikunapas kanan chaypi. Así que Casa Rusa en Lima revisará los expedientes. Los candidatos presentados pasarán la segunda fase. Los certificados médicos, chaykunapas hurquna kanqa, otros certificados médicos, quizás unqunpas, quizás tiene enfermedades imaninkum chayta contagiosos ninku chaypas kan. Bueno, son asuntos de formalidad chaykuna wawqillaykuna palaykuna. Quizás sidayuqpas kan, son cositas, pero chaykunamantaqa mana hachakaspaqa preocupakunkichu riki. Simplemente pasas tu análisis. Hinam chay análisis-kuna extranjero rinaykipaq wawqillaykuna pallaykuna wakiq kasukunapi wakiqkunapaq manataqya. Ahí está, expedientes seleccionados serán revisados por el Ministerio de Educación y Ciencia de Rusia. Paykunaraq revisachaykunqa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa publicaykaramunqa en el portal oficial hinati chaymantaqa ya ripuchakunki ya rusuña kanki rika estudiante ruso wawqillaykuna pallaykuna. Así que puedes presentar tus diplomas, sichum colegiopi karqanki o ñarik universidadpipas imapipas, pues si tienes otros documentos afines, por deportista calificado karqanki, imapipas ganarqanki, quizás certificados de primeros, segundos puestos, bueno, puedes presentar tus diplomas, logros culturales, artísticos, deportivos, etcétera, etcétera, etcétera. Puedes presentar, wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Mayman yaykunayki a la página a la página, dice aquí, de Educación en Rusia, dice, ¿no? Y chaynata, manam Rusiaq chaynatachu riman, Educación en Rusia, atinichu ruso rimayta, porque ellos hablan mucho R, R. Educación en Rusia, más o menos chayna rimanku. Ah, bueno. Entonces, ahí está, wawqillaykuna pallaykuna, a través del PRONABEC. Ahí está, ahí está. Ya, bien, wawqillaykuna, más rimari, mamallay, mama, horam ganakuwachkanchik, apurawman tukuchaykusunchik kay willakuykunata. Porque apurawman, apurawman. Kaypiq puntakunata rimaqma kanchik, kay becakunamantapas chaymanta cortaykurqanchik. Ya kunankunaq kaqllarik qallarichkanchik wawqillaykuna. Incluso de programas de trabajo, estudio chaykunatapas a veces rimacharisuncha. Ajá, programa. Bueno, tukuchaykusunchik kay willakuyta kachkan riki, kay Rusia mamallay mama. Rusia riki misiles hipersónicos nisqanta mandaykurun riki wawqillaykuna pay Ucraniaman hinaspa centrales nucleares nisqankunata riki lliw lliw afectarachin wawqillaykuna. Y chaynataq kay Zelenskipas mandaykurunsi misilninkunata Rusiaman, chayna atakanakuy kachkan hinalla guerra mismirichkan. Pero mientras tanto parlarichkankutaq riki kay Estados Unidospa umallisqan riki hawkayaykachun amaña peleaychikñachu amaña peleaychikñachu nispa. Incluso ña Estados Unidos kaqlla riki cortaykun riki chay financiamientota kay Ucraniaman mana kasukunchu riki kay Volodymyr Zelensky riki mana firmayta munanchu riki chay tayta Donald Trumpa chay papelninta riki chaypi kachkan chay propuesta nisqan kaykuna kaykunata cumpliykuspaykim riki kunanqa qam firmachaykunayki nispa chayta mana kasukunchu hinaptin presupuesto cortaykunña hinaptinsi minimuchallaña kachkan presupuesto kay Unión Europea chay OTANpa yanapasqallanña. Pero manas chaypas haypanchu hinaptinsi waqapakuchkanña chay tayta Volodymyr Zelensky nichkantaq cualquier momento chay armankuna tukurunqa presupuesto tukurunqa hinaptinqa manaña soldadokuna atinqañachu defendiyta lindata hinaptinmiki wañuy kakunqa llapa rusukuna riki yaykukaykamuspa lliw atakanqa nispa nichkanku. Mana chayllachu huk rimay kachkantaq kay Zelensky ripuy ripuy chakichayuqllaña kachkan. Ripuchakuytañas munachkan riki kay Europaman huk lawkunaman ay chaymansi chay pay y ayllunkuna ña mandanakuchkankuña wawqillaykuna payllaykuna disimulawchalla. Entonces cualquier momento tukurunqa o bien a través de renuncia o bien a través de firma de paz, tratado o quizá Rusiapa riki kutiriykuspan Zelenskytaqa riki qatikacharunqapas. Hinaptinqa riki chaypaq ñas preparawña kachkan kay wiraqucha nichkankutaq riki. Chaymanta riki wawqillaykuna pallaykuna kay China nisqanpi, aunque kayqa mana kay noticia internacionalmanchu pertenecen, sino ciencia, tecnología nisqanman. Pero kaypi hinata rimachaykusunchik asllanpi rikaw. Chinapis fabricachkanku wawqillaykuna pallaykuna huk bateriata, batería yaqa kay qullqichanchik saya, kay qullqichanchik 50 céntimos, chay sayayllas kachkan batería, chaysi duran hayka watata, 50 wata, chayniyuq celularniki kanman, uf, mana nunca cargana wawqillaykuna pallaykuna. Chayqa yaku pakitasqachaña, pakitasqachaña hamuchkan, chaysi rikuka kay qullqi sayaychata rikaw. An waka nachakunataqa utilizaqku imapim, chay wakiq maquinakunapi, wakiq máquina relojkunapi, chay hatun manachu hamun qullqichas hina rikaw chay batería suytu ruyrucha, manachu chay puntata karqa chay reloj Casio nisqan, pero chaypaq uchuychallamik manam hatunsu chay, chay Casio hamuq riki chay bateriachayuq rikaw, chay uchuychalla bateriachayuq ruyrucha rikaw. Y kantanmi chay hatunkunapas, por ejemplo, kay computadorapa, computadorapa kanmi waka qullqi sayaycham kan baterian, wakna nacha ruyrucha. Kanmi especial bateriachan, chaywanmi funcionan relojchan riki kay computadorapa. Y chaywanmi chay inicio chaykuna funcionan, mientras riki apagasqa kaptinqa chay ayqa churarayakun rikaw. Y prendinanpañatam siempre necesita energía eléctrica. Entonces chayna baterías kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna 50 wata duraq. Entonces sichum kayta masta fabricamunqaku hinaspaqa funcionachinmankuya celularta, ima maquinakunatapas, juguetekunata, aparatos, etcétera, etcétera, wawqillaykuna, incluso carrotapas, ¿ah? Incluso carrotapas, porque carropas manaña cargana kanqa riki, imaynata ayta simplemente montonarunqaku, por ejemplo, chay baterías solares nisqankuna kuna imaynata hamuchkan. Chay pilas ay, mana chay pilas rayobac chay chinkarun ña. Chaynakunatami achkallay achkata riki huñunarunku. Soldarunku riki chay chaynallami hamuchkan wawqillaykuna pallaykuna kunanqa. Chay batería solarkunata paskaruwaq. Y chay taksa bateriachakuna kachkan pila sayachakuna chayllatam montonarunku achkallay achkata pilanarunku chayllam chayqa. Chay punta bateriakunam eso chay carropa baterian chaykunam eso a través de celdas, esa es otra tecnología antigua, pues, ¿no? Antigua. Kay modernakunaq chay solar nisqankuna, chay cargador chaykunaqa riki chay taksa bateriachakuna, bueno, aparte celular, celularpaqa riki huk maquinakunapaq diferentetaqmi rikaw, son tipo plaquitas rikaw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, ojalá kay tecnología chayramunmaña, amaña riki celular ni baterian tocorun nispa nichkanapaq, otaq riki mamallay mama cargamuyta qunqawasqani riki kay reloj chaypata, kunan ni relojtapas utilizanchikñachu, celularllapiñam horapas. Bueno, para acá cualquier o carroykipas kanman, carro riki o eléctrico. Atin kaywanqa riki manaña cargankiñachu riki, qunqakurunkiña hasta carroyki laqlayanankama wikutinaykikama. Chayñataq riki kay hayninpa p'unchaw, bueno, kayta rimarisun kay semanachu huknin semanachu imayna, pero kaytaq tukupaykusunchik. Kay pasaq semanata riki wawqillaykuna pallaykuna kay Estados Unidos quitaron riki kay buque petrolero de Venezuela, Venezuelapata quitaron petroleronta. Hinatinsi por venganza Iranñataq quitaron kay Golfo de Omán nisqanpi waklaw llaqtapi riki, waka África, Asia Menor chay kachkan chay Golfo de Omán, chaypi riki quitaron petrolero estadounidense por venganza wawqillaykuna pallaykuna. Kaywan nichkan riki Venezuelata, Venezuela ama preocupakuychu, petroleroykita quitaron kaqay ñuqapas ñuqaykupas quitaruniku nispa. Kunan chaynakunaña chay guerra kachkan wawqillaykuna pallaykuna, guerra aunque manachiki kay balata, aunque balapas suenakuchkanchis, manachiki kayna enfrentamientoñachu kachkan riki baleanakuy pam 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 Rusiawan Ucrania hina, pero ahí está, por otro lado está la guerra informática, guerra cibernética, guerra electrónica, chaykuna hakuchkansi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces hamuq programapaq chayta sumaqta preparaykamusaq riki, chay guerras electrónicas nisqanmanta, aunque ña kachkanña información, pero churachaykusunchikra wawqillaykuna pallaykuna, mastaraqmi analizaykuyta munachkanchik chay partita. Bueno, ripuchakunanchikpaq, aviachakunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna, haya Comisión Interamericana de Derechos Humanos chayriki hayninpi huñunakuy karqa, incluso nichkarqanchik manachum kay tayta violinista mandaykun hasta abogadontapas chay con nata rikaw chay embajadorninta wakman nispa riki mana embajadorninta sino ministronta ma sí canciller canciller me nirqa. Entonces ministronta riki cancillerta mandaykurqa chaypi riki ay Betsy Chavezpapas contranpi riki rimarimurqa riki y kaykurqa chay audiencia nisqan wawqillaykuna pallaykuna chaypim riki hinalla ayllukuna mañakuchkanku kay congresom kay gobierno mana kasukunchu hinaspam chay wañuchiqkunata kacharichichkan héroeraqmi nispa. Efectivamente kay gobierno peruano chay canciller riki nin ari paykunaqa héroemi que chiqaptapuni nispa. Entonces hinalla kachkan riki kay napa riki kay rimaripas kay sasachakuypi kaqkuna defende riki wawqillaykuna pallaykuna y chaynallataq kay gobierno partemanta chay mana allin runakuna chay llaqtanchik wañuchiq llaqta masinchik wañuchiqkuna defendiypa riki. Entonces chaykuna kachkan chaymanta chay informekunamanta seguramente kay semanakunata masta publicana kachkanqa ari video kachkanmi manaraq atichkanchikraqchu llapachan videota qhawaykuyta, pero estamos analizando y seguramente más rimarina kaptinqa rimarichkasunchik rikaw. Entonces chaypi ayllukuna por ejemplo kay Perumanta rikaw rimarinku tukuy kasukunamanta wawqillaykuna pallaykuna y chaypis chay CID niykaramun riki kay Congreso peruano mana kasukunchu kay gobierno peruano mana kasukunchu ñuqaykupa ima nisqaykutapas nispa riki rimarinku. Chaykamalla karqa riki wawqillaykuna pallaykuna rimarikunan tutapaq porque ya son ya 9:11 de la noche. Con esoqa ripuchakunchik pasachakunchik riki wawqillaykuna pallaykuna hasta huk punchawkamaña rikaw hamuq semanakamaña porque kunan domingo riki wawqillaykuna pallaykuna. Paqarinmanta riki kaqlla riki rimachkasunchik rimariyninchik informativo rikaw. Kaynaqa kaykamallam karqa revista semana rimariyninchik rikukullanchik. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.